بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dũnna tõnd be dimanche le 16 janvier 2022, le 16 janvier kiuula sẽn piila a yoobe 2022, sapõne yibeoog d dag n be bʋʋg tẽngã rũnnã yibeoogã bala n dag n get tʋʋmdã. D ma-biisã sẽn da be be wã yɩɩda koabga, bãmb me yalsa ne tʋʋmdã be tɩ pʋsʋka wa be kaane tɩ zãma bilf be ra-peelgo tɩ d dag n kõt kɩba tɩ rũnnã Wẽnd sõngrã poore d na n yɩɩ sapõna tʋʋmdã ka sa ye la tõogã kolgã weoogo la bũmb ning sẽn paoogã ka zãma tʋʋm yaa ye yaa bãngã yãmb sẽn ne woto gri wã yaa gri wã n paooge ned ne gri wã. Tõnd be ka ra zaand daara tõnd tõe n lugla yẽ kɔa yẽ ka yɩɩd neb a nuu neb a wãn tʋʋmne. Wẽnnaam sõngrã poore kɩtame tɩ ka le baood zãma ye. Wẽnnaam sã n sõng tɩ tõogã paam tɩ d kɩt n maan gri rãmbã n paase yẽ tõnd ka na n le gom kɔa d wat n tʋmda n bala wa buud tẽngã zorg sora zugd sẽn dag n maanna yẽ soaba da paa gom ye d tʋmda n bala bala ka baood la ka baood zãma wʋsg kɔa dẽnd sãnda beebe tɩ sãnda be ka dẽnde zãma wã tʋlsmã kolgã weoog kaane tɩ dimanche sẽn wate Wẽnd sõngrã poore yaa ra-peelg la d na n zĩndi inchallah la yaa d sẽn ket tẽegdẽ wã tɩ ka wa ka ye tɩ tʋʋmdã saame daar fãa d ket n tʋmdame la bẽesã sẽn kolg weoogã n kɩte tɩ d na n yalsa la d kõt Wẽnnaam ne sõngre. Wẽnnaam sã n le yols tɩ bẽesã paame yẽ d wat n lugla n bala la d kõ zãma wã kibar bal tɩ tʋʋmda saam kɔa inchallah. Dẽn da-peelgã sãn tar ra-peelg raaba la yaa be la gõdgrã zĩiga sãn ta yõsg raaga bilfu d na n ne commissariat. Commissariat wã kell n be raagẽ wã bala kɔa dẽn ne sãn ta commissariat wã n yõsg bilf bal bɩ nebã yalse ka zãagd zĩig ye nina kelgda woto n wʋm sõma la a bool n yetɩ b yeelame tɩ sãn ta commissariat wã bɩ b yalse la yẽ taa commissariat wã la yẽ sãag n kẽnga taoore yẽ yaa wakat fãa fo ka mi fo sẽn na n leoka soab to-to yaa toog kɔa yẽ mengã mii zĩigã la a maane ba dĩndaare tõnd da yaa be tɩ ned bool n yetɩ wa tɩ yẽ be kom-bisd daaga sɛɛga ges yoa sẽn zã taab zãrem ninga dẽ la d sẽn ket n yɩlemdẽ wã yaa ra-peelgo ra-peelg yaa kũngus sora fo sã n dɩk polisis sora ra-peelgo tɩ yõsg kãn-bõensẽ docteur kĩndo rãmb zakã sora sã n yõsg yẽnda n tɩg n yõsg pabre na n tɩ yõsga yĩ-yõogo pabre la waga kõn-tʋgdmã wã sẽn maandẽ wã so-paallã wala kell n dɩka tɩrga sãn ta yĩ-yõogo yĩ-yõog la sora sẽn wẽnemd n digd aéroport rõosẽ wã tɩ b basd aéroport sora so-wɛlga rɩtgo n ket n kẽngdẽ sãn kẽng bilfu ad paga tẽnga Alaji Yusuf Kanazoe Wẽnna yaafba bãmba yira sã yetɩ Alaji Bubakar paga tẽnga Alaji Yusuf Kanazoe Alaji Yunus Kanazoe dẽn nebã ne misrã sẽn yaa tɩ b mi tɩ yaa paga tẽng la kaane baa fo so-loaada na n ne mis neer sẽn yase fo sã n yɩ waoodg n digd kũngusɛ bee nu-goabga tɩ yaa Alaji Yunus Kanazoe rãmba yira la be dẽnd sã n yõsg yẽ yaa ra-peelg la rabda sã n ta ra-peelg bɩ da looye ra-peelg raaga commissariat wã ne raaga kola taaba sã wa rat n yõsg raagã ad commissariat wã sã n ta commissariat wã bala yaa nu-goabga la sigda la neb n na n yals be n gũ wĩnig zĩiga kɔa inchallah. D zoe n kẽnga beene tɩ wʋsg me zĩiga la wʋsg me ka mi zĩig ye. Dẽnde d na n yãka neb tɩ b yals be, sã n ta n ka mi bɩ sok tɩ rata commissariat wã zĩiga. Baa fo sok commissariat wã menga wẽnd sakr poore ka kongd zĩig kɔa. Bala tõnd sẽn be ka n tʋmdẽ wã ka bal kɔa, zĩig fãa nebã kõbga fãa naag tõnd n tʋm ka kɔa. Nina pa ratame t'a pʋda yʋʋre et puis ka yʋ baoor zĩig ye. Sã n pa rẽ, police rãmb watame, fonctionnaire dãmbã kõbg toor-toor kɔa watame, kɩtame tɩ yaa zĩig tõnd sẽn zoe n kẽnga nebã wʋsg mi zĩiga tɩ d kõt taab rendez-vous rũnnã sẽn yaa le 16 ans yãmb tɩ yaa dimanche ninga sẽn watã la d na n le seg taab wa wakat fãa wã. Bala tɩ le yaa mem tʋʋmda bala, inchallah, tɩ d kot Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam maan d segl sõngo. D pʋʋsda jpfaso.com, bãmb la media sẽn yãag tõnd zĩig fãa. B yãaga tõndo yibeoogd dag n be buud tẽng ne taaba n pʋlem tɩ Wẽnd sã n sake d na n wa ka midi wã tɩ d sɩd welgame n wa kaane la d sẽn le ket n be ne taab woto tɩ d kot Wẽnnaam tɩ Wẽnna teelba, Wẽnna sõngba, tɩ Wẽnd sã n sõng n sa ay sekame. Kota Wẽnnaam tɩ Wẽnna sõngba la a sõng media rãmb sẽn kell fãa n teen lislaoongã dĩine. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Zipfaso.com. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. D pẽga Wẽnnaam la d sal nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam. Ne loogr poore na n pʋʋsa Jupi Faso, bãmb la media ning sẽn yãagd tõnd zĩig fãa. Rũnnã tõnd be buud tẽnga lislaambã yaada lalga la yãmb sẽn ne woto wã. Dẽnde d da togsame tɩ tʋmda sapõne la tʋm kaane wala la ka pipi media wã sẽn wa ka la woto kɔa, pipi caméra sẽn pʋg tõnd n wa ka la woto, sinon d tʋmda zĩisã yiibã fãa kɔa. Voilà, donc tʋʋmda kolga weoogo yãmb la sẽn ne yaa bẽensã la d figsda. Voilà, tɩ tõnd lalgã yẽ saam kɔa, yaa bẽensã ka yaa hectare 14, hectare 14 la kaane. Tõnd daa yõ 33 millions 600 mille, million 33 la tus koabg la pisi la tõnd da zĩ-kãnga hectare 14. Ned lalga zoe n saame bon kella gri wã yãmb sẽn neb sẽn figsda. Voilà, donc sapõna me yaa woto bala bũmb ning sẽn paoomã sã yaa gri wã. Y na n mikame tɩ gri wã ligda wʋsgo la yaa d sẽn da gom wakat fãa wã bala. B sã n dɩk wogdg aéroport lalga d tõnd les laamba me tõnd sã yetɩ d ka tõe fãa tõnd paoogd menga sẽn yɩɩd yẽ menga tõnd tõem kɔa. Wala bata na n dɩka tã bilfu woto menga neb n nan ka wʋme tɩ bãmb dãmbã sã n wʋme a ka yɩɩd nin-yen tʋʋm kɔa n yaa Wẽnd n so yella n so nebã sũwã. Wẽnnaam sakr pʋr bala ma biisã na n wa sõngame tɩ tʋʋmda baase. Yãmb la sẽn ne tʋʋmna d ka yalsa ye la gri rãmbã sẽn paoogã yaa tɩ la tɩ tõnd yalse bɔn tɩ tõog sã wa paame bɩ d yaool n wa baase. Dẽn sapõna me bee be n tʋm woto tõnd waa ka la d na n sãag sapõna. Dẽnd d ma-biigã bãmb yii bogo jula so n wa tʋʋmdã yĩnga tɩ tõnd dɩk bãmb gaar wã yibeoogã n sãag n wa kaane zorg sora zugu n na n yi woto n kẽng sapõne n yaool n tɩ tʋme. Dẽnde d pʋʋsda bobo rãmba, d na n pʋʋsa Alaji Abdulsalam Bagyã tɩ bãmb da maana déplacement n yi bobo n wa ne ma-biisã taaba sẽn lebg n wa bãmb waoongã raar bala yaa b yõsa taab bilf bala tɩ b wa ne sɩma la b wa ne ligdi tɩ bãmb me wa sõng b sẽn tõe tɛka tɩ d kot Wẽnnaam tɩ Wẽnna yao ned fãa yel-sõmde. Dẽnde neb a taab n wat ka tɩ tõnd mi n ka tar b kibare wa nindaare tõnd sẽn zĩndi sapõna Cheikh Isa Wermi bãmb sõsa ne neb be sẽn yi zĩig sẽn zãre tɩ tõnd meng ra pa mi tɩ bãmb rãmbã yita sẽn zãrẽ n wat n kɔa fãa wa bala pa sokd baa fɩ sokre yaa tʋʋm bala. Dẽnd yaa Wẽnnaam maan tɩ a kẽ nebã sũy tɩ nebã tʋmne sã n pa re ned ka be n tõe n yiis nebã kɔa ba fo sã n yet tɩ b yi bõ nebã pa na n yi ye la sã Wẽnnaam yet tɩ b yi. Yitame kɔa tɩ d kot Wẽnnaam tɩ Wẽnna kell n sõng nebã tɩ nina yaa ka miime kɛ sã n pa rẽnda a na n teela tʋʋmdã. Dẽnde sẽn ka me me wat n bãngame bala kɔa. Lislaoongã sẽn sɩnga neb n dag n dɩt ne a beem n wa lebg sahaab bɛda. Dẽnde tõnd pʋʋsda d ma-biisã fãa tɩ ka vidéo sẽn na n yɩ woke yaa sẽn dat n kõ vẽenem bala tɩ tõnd sẽn mi n wilg tɩ zĩisã, puisque yaa nebã tʋʋmd n sɛ wa rẽnda bulg nebã. Kazalika a ligdã sãn da bee ka yaa sẽn maan publicité bãmba wa ayo tʋmdã n bala la bulg nebã zĩisã la woto la mikame tɩ nebã sã n yẽ vẽenega sakdame tɩ nebã le sõnge, sakdame tɩ nebã teele ya rẽ n so tɩ d film woto n wilgdẽ wã sã n pa rẽ kaane d bee ka wakat fãa bala n tʋm ne la d pa togsde, d ka maand vidéo, d ka wɛng gomda audio. Ned yaa rũnnã tõnd sẽn wa ka pipi ne media la wotone la d ka na n yals ka ye bala ma-biisã sẽn be ka n tʋmdẽ wã zoe n yɩɩda koabga bao sẽn be sapõna yaa neb sẽn dat n ta wa kobs tã woto. Donc tɩ tõnd na n sãaga beene n tɩg n baas sapõn tʋʋmdã na n yalsa vidéo to ba tɩ d sãn ta sapõne d sẽn yã bũ ning be Wẽnd sã n sake y na n paama kibare la d na n bõsa d ma-biiga yʋʋr la b sondre la bãmb yɩɩd bobo zĩig ninga. Bon, kooma a yaa nongo zĩisã fãa menga. Bon, la Wẽnd sõngame tɩ d paama forage kɔa, tõnd paama forage n tu. Bon, la daadame n paasdẽ kɔa. Bon, sã n yetɩ koomã ka nongo yaa alhaale la yel-kãng rat n loogame la bal wa, puisque Wẽnnaam sõng tɩ lalga paam n me wã yaa. Bon, ba ma-biisã woto b be põmp wã n põmpdẽ la pa sekde. Donc tõnd daadame n ningd polytank rãmb n paasdẽ kɔa. Ra-peelgame sã be la zu-loɛɛgã hakɩka bala tõnd tuu bõnna n ka paam ye, tuu forage n ka paam koomã ye. Dẽn d leb n soglgame n na n leb n tuu n gese. Dẽn be wa yaa zu-loɛɛga bala a ne sora t'a kilomɛtra tã. Bon, koomã meng tõog t'a wa be wa menga yaa alhaal kɔa. Dẽn tõnd sã n yika a yopoe tɩ tõnd be ra-peelgo, ra-peelgã me tʋmda woto. Tõnd sẽn gom woto wa tɩ ra-peelgã me tʋmdame bala naya fondation wã ka tʋʋm sẽn sek yẽ woto nan ye. Sã n pa rẽ yaa bũmb sẽn zoe n soglge n tʋm ne wala dimanche sẽn wata bala. Bon, nebã na n bee ka la b be sapõne la b be ra-peelgo la be la koomã meng zu-loɛɛg n tɩ yɩd kɔa n paasde machine dãmbã la data n tõe n wa sõng tɩ d paam n manes zĩisã. Yãmb sãn gesa pʋgẽ wã yaa alhaale bãmba masã mobil ning sẽn kẽ na n sika bẽensã mikame tɩ beoog n kõasa t'a pine wã pusge wala la machine sã n paabe tɩ b maneg zĩiga t'a a zems taaba tɩ d yaool n kẽ be n tracer kɔa. Wẽnnaam sakrã poore, bon, a yɩta yolsg ned kɔa. D ma-biiga yʋʋra? Ahmad Kabore. A mita bobo zĩ bʋgo? A mita bobo secteur 24. Voilà. Alhamdulillah. Ok, la yãmb wa rũnnã n na n le lebg rũnnã bɩ? Bon, wãn sõngrã poore n pa na n lebg rũndã maad wa wẽn taasgo la m na n lebga. Inchallah, sã n woto y na bãng ra-peelg zĩiga. Naam. Bala bee yi bee bala. Naam. Tõnd le lebga ra-peelgo Naam. na n tɩ ges yɛla taaba la d gũma biisã dimanche kɔa. Naam. Inchallah. Kay ka be. Ahmad Kabore. Naam. N yɩ tɩ bobo julaso. Secteur 24. Ok, alhamdulillah. Voilà, amin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam.